Jack. Cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Terus, cia. Cia, Jack. Iya. Boleh, stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Apa kabarmu? Kabarku luar biasa. Wow. Dan so biasa di luar. Ibarat burung, iya toh? Burung apa? Burung terbang. Burung merpati atau burung apa? Atau burung bajingan? Burung bangau hinggap di kenari. Pagi-pagi so tatawa. Iya, harus, Pagi-pagi ta so kangen pa ngana. Itu. Berapa hari torang dua nda baku dapa? Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, 4 hari. 4 hari. Musti bilang lei katu, biar so lewat, kalamaring. Oh, iya. Selamat merayakan, apa, Hari Raya Isra Mi'raj bagi umat Muslim. Kemudian selamat merayakan Tahun Baru Imlek. Tahun Baru Imlek bagi yang merayakan. Merayakan. Sapa tahu masih ada sisa, Iya. 恭喜, 恭喜. 恭喜发财. Kalau memang Sapa tahu amplop merah masih ada sisa. Itu le kwa Utu mo bilang. Kamari dulu masih ada sisa. Oh, Kalau nda sempat, transfer. Ada ampau so transfer. Karena cuma asal. Iya. Mendung. Tapi mendung kan belum pertanda untuk turun hujan. Hujan. Jadi jangan apa, jangan malas-malas. He, so libur 4 hari, yang libur katu. Kalau yang torang operasional, nyanda libur. Itu torang, khususnya torang pe penyiar, kasiang, dorang nyanda libur. Tetap dorang menjalankan tugas. Torang pe pemberitaan, iya toh? Pemberitaan lagi. Cari berita. Cari, kadang nyanda cari berita, Mengejar berita. Atau ya, tu lain mengejar berita, tu lain mengejar harapan. Tu lain mengejar sesuatu yang tak pasti. Tu lain memancing ikan, tu lain memancing di air keruh. Pokoknya pagi-pagi bagini torang harus bersyukur, toh. Betul, iya. Tiap pagi Utu deng Tin musti ajak pa ngoni. Mari torang bersyukur dalam segala hal. Toh, apapun yang terjadi, so bangun pagi selalu torang so berdoa, baca firman, serahkan pa Tuhan. Tuhan, torang so menjalankan tugas di sepanjang hari ini. Iya, toh? Betul. Serahkan pa Tuhan. Jang bilang menjalankan tugas, kong nyanda kerja. Bagaimana le, toh? Pancuri, dong bilang pancuri tulang. Pancuri tulang, pancuri waktu. Dong bilang, ngana so lawang-lawang kucing le. So mulai talapas akang. Mulai talapas akang. Jadi, kalau mau jalankan tugas, jalankan tu tugas, tu tanggung jawab. Kalau ini so tanggal 30. 30. So dong bilang so di ujung-ujung. Iya. Jadi, so mo memasuki bulan Februari. Tetap semangat. Masalah pergumulan yang torang hadapi banyak sekali. Banyak, Tin. Sapa bilang nda ada masalah? Ada. Ada. Habis masalah satu, muncul satu. Iya. Habis masalah satu, muncul satu. Bersyukur. Oh, ta boleh lewati itu. Iya, betul. Di masa-masa kita ada pergumulan, masa, ternyata boleh lewati. So itu. Kadang-kadang ada orang, ngana do, ngana untuk jabal, ngana do ini, aduh, doi do pe banyak, so nintau mo taru di mana. Nah, kong? Tu ngana kiranya nyanda ada masalah. Ih, ngana kira le. Bayangkan jo. Ya, aduh, nyanda. Utu, doi itu nyanda bikin torang bahagia, Utu. Aduh. Malah bikin torang stres. Karena ta so nintau mo olah bagimana. Iya. So itu tu, kalau kita ini so terlalu banyak doi, no kase akang jo kamari dah. Samua itu datang dari torang pe hati, pikiran. Ada doi deng nda doi, torang yang mo menikmati itu. So itu kadang-kadang orang ja bilang, tu, so itu kok jangan ja pikiran kase fresh. Kase fresh, kase tenang. Tenang, jangan terlalu banyak bapikir tu orang punya, jangan. Iya. Pikir jo tu yang apa yang ada pa torang, begitu. Betul. Bagaimana torang menjalani hidup ini, toh? Berbuat baik. Iya. Nyanda usah jo mo bikin-bikin tu hal yang nyanda war-war. Iyo to. Kadang-kadang kok pi lia ka sana, cuma pe buka gordeng, apa, pintu, apa itu, pampele pintu, dapa lia birman da se turung kulkas, so mo se bangun. Pa, pa, aduh, cepat bangun, kiapa? Papa kira ada berita bagus. Aduh, lia ka sana tu birman. Kurang boleh lia orang pe hidup. Dong pe kulkas dua pintu, Pa. Torang do sedang satu pintu belum ada. Baru setengah. Nyanda usah lia-lia orang pe hidup. Torang jo pe diri sandiri. Iya, betul. Torang pe kehidupan. Yang penting torang bahagia. Nyanda juga tu. Jadi tu, ya harta banyak juga belum menjamin kalau torang bahagia. Tergantung torang mo jalani, mo nikmati, mo syukuri itu. Ada kan orang lebih banyak harta, tapi dia belum rasa cukup. Berarti dia belum bersyukur. So itu orang ja bilang, Tin, orang ja bilang, so itu ja apa, ja bakaca di kaca lemari, jang bakaca di kaca spion. Kalau kaca spion? Kaca spion ngana dapa lia tu belakang. Oh, iyo. Coba ngana lia di oto, kaca spion. Kalau kaca lemari cuma dapa lia ngana pe muka. Diri sandiri. Mar, lebe soe kalau ngana bakaca di kaca pica. Jadi banyak macam ngana. Kalau kaca spion ngana dapa lia ngana pe muka, cuma dapa lia orang lain pe muka di belakang. Kalau kaca lemari ngana pe sandiri, iyo to? Ada tu lain bagini, "Aduh, libur, nintau mo ka mana, mo bajalang kok nda ada doi." No, kok nda ada doi, bagian di tampa jo. Kan usah bapaksa. Tau-tau nda ada doi, bapaksa bajalang. Aduh, mo ka belakang becek, mo ka muka becek. Aduh, kentean aja jo. Mo ke sana becek, naik ojek tidak ada ojek. Nyanda usah, kalau memang nyanda ada, nda usah, nda usah bapaksa. Jangan lia orang lain so bastatus, oh, ada pigi tampa wisata ini, kong mo mangiri, nda usah. Kalau memang nyanda ada, nda usah bapaksa. Yang penting di rumah ada tu torang mo makang, to? Sama keluarga rumah kita. Ada pisang goreng tu pisang, ada ubi goreng tu ubi, to? Rubus. Sama deng kalamaring, no. Itu ada pisang so sadiki talewat, so lombo, terpaksa dia kukus, kase iyo. Kong tadi pagi kita so lupa. Torang banyak ubi jadi tara kukus, ada kukus, to? Kong satu iris-iris tipis kong kita goreng, kong lupa bawa. Sudah ambe pa paman jo. Baru bayar pa paman so harga ubi. Oke, torang mo salam dulu yang badengar di radio kacili, radio basar. Yang badengar, batonton, menonton. Tonton yang Anda dengar. Di TikTok, juga di YouTube, Facebook. Mungkin juga dong bagikan di Facebook lagi. Kong torang mo salam yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, cepat sembuh, ne? Yang sakit, hati yang gembira adalah obat. Yang sakit ada yang so tatawa-tatawa, ih, akhirnya kita dapa lia sehat jo, no. Semakin hari semakin sehat. Karena apa? Kalau mo pikir-pikir tu panyaki, nda usah. Iya, lantaran kadang-kadang dokter bilang, riang gembira itu menambah umur panjang. Iyo. Itu, no. Tiada yang mustahil, toh? Yang nda mungkin jadi mungkin kalau torang percaya. Betul. Tatawa-tatawa jo. Ya, nda usah pikir-pikir tu panyaki. Kalau torang pikir panyaki lebe tatamba. Ya, no, Tin, sama deng ada torang cerita pe tamang. Kiapa ngana so lebe kurus? Aduh, kita kwa bapikir. Ya, nda usah kita bilang. Nda usah bapikir. Kalau torang lebe bapikir, coba jadi pa ngana. Hei, kita so alami. So berapa panyaki kita da dapa, mar secara mujizat sembuh. Oh, itu, no. Nyanda secara medis. Dan panyaki-panyaki bahaya lagi. So itu. Mar karena kita terlalu yakin, ah, kita mo sembuh, ah, ini. Begitu. So itu dorang bilang, hidup ini kok ibarat layang-layang terbang melayang. Kong Utu bilang, kong ada orang datang bagate dang, kong ngana pe layang-layang terbang sudah tidak bale-bale, bagaimana? Jadi katu torang, maksudnya, biar ada saki, bersyukur terus bahwa ada rencana Tuhan semua. Oh, ternyata ngana boleh terlalu banyak makang ini, musti istirahat yang cukup, jangan terlalu banyak minum kopi atau apa-apa begitu, no? Toh? Jangan terlalu banyak makang pedis, jangan terlalu banyak makang daging. Jadi macam-macam dang. Maksudnya itu anggap jo, oh, ada teguran. Jadi torang musti kurangi ini, ini. Sama deng dulu-dulu da orang tua bilang, "Aduh, tu jang kok terlalu banyak makang ikan. Mo bacacing." Padahal mau menghemat. Padahal kata ikan kute cuma satu ekor. Torang tujuh basudara, toh? Tujuh basudara. Kong torang dulu kalu ikang, kan cuma hidup dulu kasiang. Tapi ma so, tu sous itu ma so pela-pela. Iya, iya. Jadi so bekeng sambilang deng ta pe ma, ta pe papa. Kong so taru no tu tujuh di muka, tu dua so simpang. Kong dudu lah torang. Ini kita pe kaka, ini James, ini almarhum. Dia so ambe lebe dulu kute tu ikang, kong dia tutu deng nasi. Depe ka blakang kita nda dapa. Kong kita so manangis, kita nda dapa. Ih, ada tujuh di sini, mana tu laeng? Ih, kapa itu? Memang sepotong tujuh. Kong dong lia depe nasi ada babumbu to, ada. Rupa babukit dang. Kong dia bilang, "Iyo, tu so ambe lebe dulu tu satu." Dia pikir, "Cuma sadiki ni ikang ini." Itu kaka ade do bagitu. Iyo. Dia le pernah bagitu, pernah lagi. Pi skola, pi skola. Kan dia baru skola, kita belum. "Ah, tadi mau coba ku ganti dulu." Iya. Napa dia nak skola-skola, kong kita skola terus. Ada aja. Sekarang lanjut. Oh, iya. Mo salam pa torang pe lansia, Utu. Iya, oma, opa. Torang pe tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade, apa kabar? Yo, selamat pagi samua. Masih libur atau so skola ini? So mulai skola sto, Tin. Jangan lupa skola, ya. Iya. Harus skola karena so libur panjang. Iyo, dorang bilang, kalau ngana skola, ngana akan jadi pande. Jangan tambah-tambah tu libur. Ih, aduh. Pegawai-pegawai lah jangan tambah-tambah tu libur. Cepat jo bangun, biar mendung, mar kalau memang pekerjaan sudah memanggil, pendidikan so memanggil. Baru tu kita juga di rumah ada berapa hari ta bagini. Iya. Enak kote di rumah, aduh. Semua lebih bagus so pensiun laeng, kang, enak laeng, kang. So nyanda tu otak dang so bapikir bagini. Aduh. Mar kadang-kadang, Tin, kalau so terlalu lama, so pastiu juga. Cari kesibukan, cari kesibukan terus, no? Toh? Cari kesibukan. Memang katu kalau cuma di rumah terus, kong cuma badiang, pastiu le. Iya. Pokoknya cari kesibukan. Kage rupa Utu pe tamang satu, so jadi laki-laki laundry. Jadi tukang cuci. Jadi tukang baca. Torang mo salam juga torang pe pemerintah. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Semoga diberikan sehat, kuat, diberikan hikmat untuk menjalankan tugas. Torang pe kabinet merah putih lagi, toh. Bapak-bapak dan ibu-ibu menteri. Torang pe anggota DPR, MPR RI, anggota dewan. Baru torang pe, apa lagi, Utu? Torang pe gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Sampe katu di kecamatan. Iya. Torang pe bapak deng ibu camat, di kelurahan juga bapak deng ibu lurah, kuntua yang ada di kampung-kampung, kampung-kampung, di lingkungan-lingkungan, di dusun, iyo, pokoknya samua. Samua. Dorang itu pemerintah, dong bilang ujung tombak kasiang ko dorang. Dorang yang menjalankan tugas. Iya. Biarlah kita selalu berdoa pagi-pagi dan kalau pagi kita selalu berdoa pemerintah. Tuhan pake ni pemerintah ini supaya dorang lebih mementingkan kepentingan rakyat, kepentingan masyarakat daripada kepentingan pribadi atau golongan. Undang-undang dasar itu sih. Torang mo salam juga untuk torang pe TNI Polri, jangan lupa. Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Yang selalu menjaga di pos jaga masing-masing. 86. 86. Nyanda pernah dorang nyanda siap. Iya. Itu salah satu disiplin. Disiplin. Disiplin tinggi. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh masyarakat juga. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta yang semua menjalankan tugas semua. Para buruh, apa kote ini, tukang, iya, toh, perawat, sopir, pedagang, sama nurse, iyo. Dokter, dokter. Iyo, ngana musti salam pa dorang, Utu. Iyo, Utu mo pigi sabantar. Bagus pa ngana. Utu mo pigi sabantar. Ini mo pigi sabantar, toh? Iyo, ada. Semoga lancar-lancar. Iya. Ngana le ta mo bilang. Jangan bilang orang, jang ja bapikir kong ngana tu bapikir. Tadi yang ini ngana so kurus lo tu hari so gode. Nyanda usah, pokoknya nyanda usah bapikir tu panyaki. Pikir jo tu torang dua mo baober. Iyo, sabantar Utu mo baku dapa torang deng apa, nurse Febe. Iya, Febe Unda. Ngana musti, di bagian jantung. Ngana musti salam pa dorang supaya dorang urus bae-bae. Iyo. Dong kase kamar pa ngana, dong layani bae-bae. Iyo, apala dong suntik nda talalu saki. Dong layani dengan baik. Lantaran dorang pe pelayanan di sana, di bagian jantung Rumah Sakit Umum Puskando, bagus skali. Samua katu, mo di bagian apa harus layani bae-bae tu. Bagus. Tu orang sakit supaya dorang kasing capat sembuh. So saki le kong ngoni mara-mara. Deng di bagian jantung rumah sakit itu, Utu lia dang banya deng so oldies, oldies, so orang tua-tua. Oh, iyo no, dong dokter-dokter ahli. Oh, itu yang datang, kang? Iyo, yang depe pasien. Jadi katu dorang, dang dong Utu lia dorang pe pelayanan, dorang nintau tu Utu tukang ja nilai. Iyo. Utu bilang, "Aduh, kasiang, bukan main, kang, ini nurse-nurse, ini perawat dia." Cara melayani sama deng depe orang tua sandiri. Iyo, betul. Bagus itu pelayanan-pelayanan bagitu. Musti Torang mo salam juga Utu, tu torang pe apa, yang badengar di oto. Oto. Baru di Di pasar-pasar, di kobong. Terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. SPBU le, Tin. Di kapal-kapal. Di rompon, di rakit. Di rakit. Ada badengar di radio kacili maupun radio basar. Radio basar. Samua pokoknya. Di oto-oto le. Nyanda terkecuali. Tidak terkecuali. Samua pokoknya. Samua pokoknya. Torang salam, salam jumpa. Iya. Ada yang ba WA, ba inbox pa kita bagini, "Tin, gimana, Tin? So berapa hari dong nda baku dapa di Baober?" So kangen. Kong ta bilang, "Ngoni nintau tadi Utu pe acara Baober. Kalau libur, tong libur le. Ngoni kira jo." Memang katu harus. Kalau libur, torang libur le. Kiapa dang mangiri so? Banyak tu dong bilang, "Deng hari Sabtu, hari Minggu." Hah? Ih, bukan main. Tu lalu cuma Senin deng Rabu. Senin Rabu kan dulu kan? Iya. Baru Senin, Rabu, Jumat. Iya. Aduh, kage so samua. So Senin, Rabu, Jumat, Sabtu. Kan kata, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Kong dong mo minta le, Sabtu, Minggu. Iya, aduh, bagaimana tambah le. Jelaskan? Kong tambah jam lagi. Kong sapa mo cuci ta pe baju dang? Sapa mo manyimpang ta pe rumah dang? Mar le apa, dorang yang tahu, tu 1 jam saja sudah torang pe, apa, aer liur le so nintau bagimana. Kong nda jadi dapa aer minum le. Mar Utu, apa, kemarin kita dapa telepon pa ngana, nyanda angka-angka do. Oh, iyo, tada lia. Nyanda lia. Kita pe maksud, oh, ternyata serta ta pikir, oh, jauh dari pa Utu kote. Te maksud apa pi pa Tanta Deli atau pa Tanta sapa? Tanta Noke, Noke. Bukang, Tanta Deli yang ja bajual. Oh, Tanta Del, Tanta Del yang bajual di apa? Da kase kukis pa torang. Tanta sapa? Di Tanta Del, Deli. Oh, Tanta Fani, Tanta Fani. Tanta Fani. Oh, di Luaan kote dorang. Jauh dari kita, tapi Tonsaru, di Jemaat Paulus Tonsaru. Acara apa so pa ngana itu? Aduh, kasiang da antar ini ade-ade yang Jemaat Yobel Winangun, ade-ade remaja, ada iko. Dorang ada iko CCA, lintas alam, pidato bahasa Indonesia, pidato bahasa Inggris. Dan ada cucu kasiang da iko. Cucu, tapi cucu da iko. Apa? Pidato bahasa Inggris. Bae-bae. Minum dulu, minum air, air. Jadi, ada iko itu. Jadi, ya sudahlah. Pokoknya panitia bagus lah. Pokoknya kita kan cuma pigi di pidato bahasa Inggris. Kong ada salam ngana. Ada salam dari apa? Torang pe pa, apa? Pak sapa kote itu yang, apa, Pak Yudi Robot. Oh, Pak Yudi. Yang, apa, di Sinode dang. Iya, iya. Karena depe anak Nais da, kan dia, depe anak da iko sama cewek da iko pidato bahasa Inggris sama-sama, dorang dari Jemaat Martin Luther Warembungan. Warembungan. Kong depe ketua jemaat bilang, "Eh, beso, jang lupa di Ober, bilang akang pa Utu, eh." Salam akang. Salam pa Utu, kata. Iyo. Yang penting katu tu da acara terlaksana dengan baik. Terlaksana dengan baik, panitia pe bagus. Pokoknya dong da Bapak sapa itu di Sinode? Bapak sapa itu? Bapak Yudi Robot. Oh, Pak Yudi. Penatua Yudi Robot. Iya, semoga Pak Yudi ada sehat-sehat. Iyo, depe anak juga ada iko sama-sama deng Juan. Jadi, dia kok dari apa ya, dari SD, sama-sama deng Juan, batamang deng Juan. Oh, so remaja dang. TK. Oh, dorang maso sekolah minggu, kang. Maksudnya dorang, iya, bukan, maksudnya dorang batamang Juan deng, oh, deng Juan dari TK. Itu, dari TK atau SD tu dorang. Jadi, pokoknya anak-anak itu torang lia dang, dorang berbakat samua dang. Iyo, betul. Yang penting tu dorang so tampil dengan bagus, toh. Dan nyanda macet. Mungkin so karena bukang dang kor so atau apa kan. Jadi nyanda. Deng so dapa tau, rupa dong dorang Juan dari Jemaat Yobel, dorang nomor 40, 41, 42, toh? Nomor urut. Jadi yang maso di dalam itu cuma tu jemaat itu. Oh, iyo, baku ganti dang. Ya, baku ganti, baku ganti. Ada kok. Jadi so dapa tau, dorang mo nae jam 4 sore. Begitu, no? Jadi, ya, apa, kadang-kadang kok, aduh, tu jemaat do so mo kaluar-kaluar. Iyo. So lebe banya. So lebe banya. Kong lebe ribut. Kadang-kadang panitia kurang bilang, "Mohon tenang, iyo to, jangan dulu memberi aplaus sebelum depe pidato." Susah mo atur tu kalau so banya di dalam, so susah. Jadi dong bikin begitu. Apabila tong pe jemaat yang tampil, jemaat itu yang maso, abis itu kaluar. Itu, no. Begitu. Bagus tu bagitu, Tin. Kalau nyanda, ya, banyak juga katu yang suka skali tu mo balia. Iyo, betul. Lantaran itu dorang mo lia. Kadang-kadang juga torang juga jadi penilai. Iya, to. Jadi tim penilai. Torang lebe pande dari juri. Biasa kan begitu, sama deng bermain sepak bola. Iya. Torang lebe pande dari tu pemain. Aduh, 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 kiri, kiri. Iya. Aduh, kapa nak tenang jauh jo langsung. Ya, ngana kok kapa ngana over, emplas ngana so. Iyo. Bagitu le main voli. Aduh, kapa ngana smash jo, kapa ngana pake over. Pokoknya penonton itu lebe pande dari tu apa, atlet. Iya, serta dia bermain salah terus. Itu, no. Mar, Utu, ngana mo pi rumah sakit ini? Sabantar, oh, iyo, pulang dari ini, dah. Pulang dari ini, Untuk kasih, ya, lantaran mencintai torang pe penonton, pendengar. Iya. Jadi biar pi rumah sakit, pi rumah sakit, singgah dulu kamari. Singgah dulu, baober dulu. Bilang pa meitua, basabar jo ngana, dudu dulu di situ. Le, orang kwa turung kamari. So itu. Aduh, so itu Utu bilang, aduh, lia-lia kwa tu ikang di kolam situ. Iyo, mo baku dapa dengan Utu pe tamang-tamang, ada tu nurse, ada perawat, dan dokter-dokter. Di bagian jantung situ dorang kase pe pelayanan memang bagus sekali. Memang harus begitu. Di apa, selalu katu kalau melayani dengan bagus, tu pasien biar katu masih sakit, so rasa so sembuh, to? Iyo, apalagi di situ. Karena pasien-pasien dorang suka dihibur juga. Ada torang pe dokter Vicky, to, ada Sariowan. Bae-bae sekali itu, dok. Ada lei torang pe nurse Feby Undap, ada torang pe dokter Yunus, aduh, pe banyak sekali di situ. Lantaran dorang kote samua penggemar-penggemar. Baober. Banyak juga deng, kong dong bilang, "Aduh, aduh, Om Utu, kang." Utu, aduh, abis ini, kage dong suruh baober. Biasa tu bagitu, to. Iya, banyak tu pasien-pasien so tau Om Utu, "Om Utu boleh mo baober sa?" Aduh, ini nya lama ini dokter mo veto ini. Kage direktur utama rumah sakit datang, dia bilang, kage, deng dia le kan dia pendengar, Pak Jemi to, Pak Dokter. Oh, iya. Aduh, Utu le so mulai biking heboh lagi ini. Mar ya so bagitu, depe pelayanan bagus sekali. Khususnya katu tu di ruangan jantung. Karena periksa jantung. Jadi ngana so rasa dong pe pelayanan sebelum. Iya. Bukan karena Utu, sebelum dong kanal pa Utu. Memang bae so, Utu ja lia depe kebersihan, iya, semua, depe satpam juga, pengamanan bagus sekali. Harus di apa, memang itu tu harus dorang bilang itu bagus, itu mesti dipertahankan. Iya, betul. Iya, tu, apalagi kalau ada peningkatan lebih bagus sekali. Iya, lebih bagus ditingkatkan. Yang tidak bagus ditinggalkan. Iya, sama deng tadi, Utu datang kamari. Kiapa dang? Tu mikro. Aduh, Tin. Ada apa? Bukan main. Ta angka penumpang berhenti di tengah jalan. Ya, no, bagitu. Maria so bagitu, Utu mo marah. Deng dia berhenti tiba-tiba. Iyo, no. Nyanda pake lampu sein. Bukan main, Utu bilang. Nyanda pake lampu sein dorang. Bukan main dang itu. Maria so bagitu, kan dorang katu mencari. Kurang torang no hati-hati. Mar, ya, kalau bicara mikro. Mar ngana nak marah dang. Ya, mo marah bagimana? Iyo, sudah jo, nak sudah jo, biar jo. Nggak usah jo, mo tambah-tambah dosa kalau. Utu tre cuma ada klakson, kong kasi jempol pa dia. Dan dia pe dalam hati, "Oh, berarti bagus tada berhenti di tengah jalan." Dia nintau Utu da se turung tu jempol ke bawah. Bukan jempol ke atas. Mar biasa kalau deng dorang, deng sopir-sopir mikro. Dia bacerita deng dorang. Aduh, dorang lagi tin grap-grap. Ada tu da bacerita bae-bae. Kong dulu kan tu Pasar 45 itu dia bilang terminal. Iya. Terminal, iya. Ada satu, depe nama ko Iwan. Ini sopir apa, kong so, ada kata satu om. Om da bawa barang, pi cepat-cepat dang. Kong dia batanya tu, "Sopir, tu minting?" Oh, ini Iwan balas sana. "Oh, nyanda, banjer." Kong dia bilang, "Oh, om, om, kiapa so nae? Banjer." "Oh, biar jo, nanti gulung calana." Dia maksud trayek banjer. Iyo, dia pe maksud dia bawa trayek banjer. Tu om ini mo pi tu minting. Dia kira tu minting da banjer. Iyo, dia kira. Kong dia bilang, "Biar jo, nanti gulung calana." "Oh, om, tu minting nyanda, oh, banjer." "Oh, biar jo, nanti gulung calana." Mar di momen libur panjang ini to. Iya. Jadi ini waktu yang memang potensial bagi apa, ngana tau? UMKM, to? Iya, depe orang-orang yang mau bajual itu, baik di tampa-tampa wisata, to? Kesempatan katu dorang. Betul. Apa, menikmati hasil. Jadi bajual. Tambah-tambah perekonomian. Apalagi orang kalau libur, to? Iya. Kalau dia nak ke sana kamari sudah mulai buka media sosial. Iya, mau lihat dulu. Mana? Bajual apa ini? Iya, iya. Oh, napa? Baru abis da goreng ini. Iya. Oh, napa ada ini? Oh, pesan, pesan. Toh, begitu. Aduh, sesuai selera ini. Iyo, sesuai selera. Kayak kemarin kita ada ingin, aduh, tu Lydia ada status tu. Brot goreng deng brot goreng putih deng gula merah. Gula merah. Aduh, sedap sekali. Kesayangan tu. Mar jauh kwa dia no di Sea. Baru depe ongkos kirim tu, Alex. Terus dia bawa jo kwa kamari. Iyo tu. Iyo, tala, aduh. Kong kita suka sekali itu, tala. Aduh, mo pesan mar jauh. Utu memang bilang pa Lydia, "Utu kalau ja barasa tiga biji." Dia bilang, "So smokol itu tu." Iyo, so. Mar dapa lia memang katu Lydia pe kukis-kukis itu bagus, itu dia. Menurut dan sama deng selera. Iyo. Jadi katu, apa, kong murah-murah le ini di saat hari-hari libur bagini, pokoknya di momen-momen orang-orang pi pasiar, toh, menikmati bersama keluarga, toh. Apalagi dia sekarang. Jadi di hari libur dia pe dampak katu apa? ini roda perekonomian di daerah bergerak toh. Iya. Jadi dapa lia. Dari UMKM. Karena ada perputaran uang toh. UMKM ini laku-laku, dorang bajual. Di tampa wisata jo, ngana bajual pisang goreng. Iyo toh? Iyo. Ada kukis-kukis atau ada UMKM kan itu bukan cuma kuliner, dengan souvenir juga ada, ada deng souvenir-souvenir. Dorang ada beking tu dari tampurung untuk lia, ada kalong, ada cincin, macam-macam. Macam-macam. Ada krepe, toh? Krepe pisang, krepe ubi. Mo bilang dang, mo turut berduka cita dang ini. Yang meninggal. Ada dua warga Desa Wanga dang Kecamatan Motoling Timur di Kabupaten Minahasa Selatan. Iya. Ada tertimbun longsor dang itu di tanggal 29 kemarin itu. Oh, ada longsor dang itu. Iyo. Musti hati-hati, kasiang. Jadi torang juga Iyo, jadi katu tim SAR itu langsung tim SAR Amurang itu dorang so langsung katu, apa, melakukan proses evakuasi. Iya. Jadi torang juga. Jadi dorang da temukan dua korban yang so dalam keadaan meninggal. Iya. Memang cuaca juga, memang katu nyanda persalahkan cuaca. Namanya cuaca, kang. Cuma torang kalau so mulai ujang, hati-hati. Apalagi yang tinggal di rawan daerah longsor. Rawan longsor. Jadi katu ada pihak Koramil, Damkar, ada Polsek, Polres, dorang so bagera samua katu. Jadi ini korban ini so dievakuasi, dong so bawa ke Puskesmas Motoling, langsung bawa untuk penanganan lebih lanjut. Iya. Jadi so itu do torang ja bilang, ini kan ujang nyanda berhenti-berhenti. Nyanda berhenti. Torang harus hati-hati yang tinggal di dekat aliran sungai, kemudian yang tinggal di daerah rawan longsor, torang harus berhati-hati, banjir. Iyo, lantaran tu hari, kang. Tu waktu belum lama, cuma berapa hal, untuk lia, aduh, Manado so banjir, tamang-tamang so ja kase di Facebook. Aduh, napa ini torang so banjir, aer so mulai nae. Ya, so bagitu, gulung calana jo no, sama deng tu panumpang Tuminting da bilang. Jadi katu tetap waspada dang, torang berhati-hati. Karena torang kan nintau namanya bencana. Kan torang nintau. Iyo. Tetap torang harus hati-hati. So waspada, so hati-hati, tetap juga kena bencana. Iya. Jadi deng torang musti jaga torang pe diri. Iya. Jaga diri maksud, untuk pe maksud, jangan buang sampah sembarang. Iyo, jangan buang sampah sembarangan. Jangan potong pohong sembarangan. Sembarangan. Kalau pohong so nyanda ada, sudah, so mo longsor itu, Tin. So nyanda ada tu batahang tu tanah. Iyo. Jadi itu samua torang harus hati-hati karena cuaca ini setiap hari harus ada turun hujan. Iya. Setiap hari ujang. Sedang torang belum bisa prediksi. BMKG, nggak bisa. BMKG juga bilang, ya, cuaca ini masih ekstrim. Ekstrim itu bukan bagaimana, berarti berubah-ubah. Pancaroba. Pancaroba. Pancaroba, masih berubah-ubah. Iya. Pasti berubah-ubah. Torang, kalau pancaroba itu kan kadang-kadang ujang, kadang-kadang panas, ada tu ujang. Pancaroba itu panca dia roba. Dia roba, lima roba. Beda deng Pancasila. Itu lima sila. Oh, ndak bisa diroba itu. Oh, tidak bisa diroba itu. Memang NKRI harga mati itu dong bilang. Nimbole bautang. Kalau Ini siaran langsung di mana ini? Mana itu? Oh, di apa? YouTube. Di YouTube. Oh, iya. Soalnya ndak dapa kita, eh. Oh, di YouTube. Jadi torang pe topik hari ini yang ngoni bahas jo tentang bagaimana suasana di hari libur. Apa yang ngoni lakukan, toh? Ya. Di hari libur, kemudian di hari raya Isra Mi'raj ngoni da beking apa? Ya. Da ibadah mungkin, kemudian, apa hari Dari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Senin, Selasa, Rabu. Kurang baku dapa di hari Kamis. Rabu, iyo kang, lima kang. 5 hari. 5 hari. Ngana bayangin aja jo. Iyo to. Jadi memang kadang-kadang juga cuma ada yang cuma di rumah, ada yang dorang bilang, "Oh, torang ada pasiar." Mar memang kita prank tu hari pa dorang. Depe sore kita pi kaum ibu to, pendeta, sampe Pendeta Nova le, Nova Yakob. Dengan ibu sapa? Torang pe ibu Lumentu Turara. Dia bilang, "Aduh, Tin, ta kira ngana ada berangkat." Berangkat. Kiapa dang ta da lia di Facebook? Iya, itu. Ta taru tu kita pe da berangkat tu hari di Bangkok. Kong ta ba status, kong dia bilang, "Udah berangkat dia, no." Sama dia itu, anu bilang, "Iya." Dia ka sana, kage le kombaling, terlibat di hati-hati di jalan. Kalau ya, napa Tin ada berangkat untuk bilang, "Ya, aduh, kaki dia pi mana le." Oh, da lia pa kita pe status. Iyo, ada balia pa ngana. Ternyata banyak orang yang dia bilang, "Ya, tu kurang kute ngana berarti kage le komari ya, Kamis, Tin sto. Tin mo pulang tempo apa?" Dia, aduh, tu, aduh, nintau le dia ini, dia nyanda babilang no. Iya, yang penting Soalnya kwa torang dua, kalau satu nda ada, dorang kangen no. Iyo. So musti ada dua. Hele, baku dapa di mana-mana, Tin, mana Utu? Memangnya Utu kita bawa-bawa? Musti mo tanya. Memangnya torang dua sama deng prangko, baku lem terus. Iyo, samua-mua di acara. Ya, itu, oh, sama deng Utu da pigi di salah satu acara dang di apa, di salah satu kampung. Kong sudah, ih, Utu so mo pulang, baku pegang kata tangan to. Kong ada tu om satu datang, pegang tangan. "Pendeta, ini no tu pendeta da bilang, orang Wulawan, orang Tondano, ini no tu Om Utu." Aduh, Tin. Kong amper dorang bilang, "Eh, Tin mana, weh, Tu mana dang Tin?" Amper dorang so mo pigi, untung Utu so mo pulang. Kong nyanda dong so mo suru baober. Mar biasa bagitu, kang. Selalu katu dong musti tanya, karena torang dua pasangan di baober, jadi setiap baku dapa deng kita, "Utu mana?" "Utu ada di Tondano." So itu katu pandeta bilang, "Bukan main, kang, ini baober." Kita ja dengar-dengar, kan, ja, kadang di oto to, katu dari Tondano kita turung Manado atau pi Tomohon, pi Sinoudu, dia bilang, "Bukan main, kang. Ini memang kejadian ketua, kejadian betul ini sehari-hari pa masyarakat." Jadi, biar ngoni basinggung pa sapa, dorang nimbole marah. Dorang musti So gaga. Banyak tu jalan kita ada lewat di apa, di Taman God Bless, kita lewat di situ. Eh, mar torang mo dengar dulu informasi. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA 082195835080. Kemudian di YouTube RRI Manado, di TikTok Tin, Tante Tin Baober. Boleh, dan mungkin juga ada dibagikan di FB. Yuk. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Follow our social media, Instagram and TikTok @RRIJazzChannel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung di acara Baober dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya Tin deng Utu mo baca komentar, saran, masukan tentang apa selesai Anda, apa, libur panjang. Ya. Kenangan, apa, apapun yang Anda lakukan, misalnya ada kesan, ataupun di hari raya Isra Mi'raj, kemudian hari raya Imlek. Imlek, Silakan Anda berkomentar atau mo cerita-cerita. Kita mo di TikTok dulu tu, ya. Iya. Ini dari Adri Lumingkewas. Yuk. Boleh tanyakan, Tante Tin? Apa itu? TVRI digital di Minahasa kapan on? Oh, nintau. Torang RRI. RRI. Kalau torang RRI, bukan Iya, bukan TVRI, ya. TVRI. Ini dari Yohana, apa, Batil Murik. Masih di TikTok. Bang Ronald kok sakit, ada kebaktian bawa dalam doa. Oh, iya. Oke, semoga cepat sembuh, terima kasih, iyo. Cepat sembuh, percaya bahwa mujizat terjadi. Ya. Jadi, Nita Supriyadi, karena so mo talewat kau tu. Selamat pagi, Tante Tin, Utu, sehat-sehat selalu. Masih di TikTok. TikTok. Hardelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Tin, Om Utu, cuma mo bilang 88,2 nyanda ada siaran. Oh, di Itu jo. Tondano. Oh, iyo. Oke, terima kasih terima kasih informasinya. Ini ada di YouTube, di YouTube, ini ada, apa? Ada penonton banyak, mar depe chatting baru satu. Depe komentar. Komentar baru satu. Saran. Silakan kalau ada yang menonton di YouTube, kasih komentar atau saran atau apa tentang ngoni ada berlibur di mana. Ini ada dari Amel Yohana. Shalom. Shalom. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Puji Tuhan, terhibur tiap pagi deng selalu update itu berita-berita tiap pagi. Mo bilang kok turut berduka cita buat korban yang tertimpa longsor. Masukan jo buat Basarnas untuk segera gerak cepat. Iya, turut berduka cita kata untuk korban yang ada longsor. Ini, selamat pagi Manado, pagi hari ini Ba Ober dan Bapak Utu deng Ibu Tin. Cuaca agak mendung. Gong Xi Fa Cai. Ya. Happy nice New Year bagi semua yang merayakan. Semoga 88,2 FM cepat pulih. Yuk. Maaf, terima kasih dari Siska di Minut. Terima kasih, orang Minut. Iyo, banyak sekali kata pendengar di sana tuh, Bitung. Ini Amel Yohana dia bilang, kemarin kata, itu swadaya masyarakat da evakuasi dengan TNI Polri. Iya, dorang. Oke. Ini, shalom, selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Semoga semua tetap sehat setelah libur. Yuk. Sampai kemarin. Selamat Imlek bagi umat Buddha Konghucu. Konghucu. Gong Xi Fa Cai. Gong Xi Fa Cai. Jadi hari ini so boleh kerja, masuk sekolah, kembali beraktivitas seperti biasa, bekerja dan belajar. Makasih ne untuk tim Ba Ober dan kru RRI Pro 1 dari Tikala menyapa. Robi Tangkilisan Kapataran Lembean Timur. RRI jaya terus di udara, sekali di udara tetap di udara. Terima kasih. Ada dari Amelia, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang hari libur, kalamaring torang ada bajalang. Pigi pa temang-temang yang merayakan Imlek. Pulang dapa kancing alias amplop merah. Terima kasih buat mereka yang merayakan Imlek. Gong Xi Fa Cai dari Amelia. Iya, ini. Selamat pagi, Ba Ober, Ibu Tin, dan Bapak Utu yang selalu ceria, seceria pagi ini. Salam sehat selalu. Hari libur yang kita sudah lewati sangat berguna dengan pertemuan keluarga yang jauh dan bersilaturahmi bersama teman dan keluarga. Ya. Terima kasih, Bapak Utu dan Ibu Tin. Salam dari Bu Siska di Kolongan. Oh, iya. Oh, Ibu Siska di Kolongan. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Terima kasih yang kalamaring kata ada datang. Aduh, pe rame skali. Nah, mo tunggu Tante Tin deng Om Utu dari Meici ini. Oh, iya. Aduh, banyak skali. Ba Ober, di mana pun berada. Puji Tuhan, senang skali baku dapa ulang deng Tante Tin, Om Utu setelah beberapa tanggal merah, kangen skali do eh. Turut berduka cita untuk keluarga dua korban longsor yang meninggal dunia di Desa Wanga, Motoling, Minahasa Selatan. Tuhan Yesus hibur. Amin. Amin. Tante Tin, Om Utu, tolong ober akang kwa. Apa itu? Ke pihak terkait di Kabupaten Minahasa Induk, ada longsor kecil, pohon rubuh di jalan, dan batang yang patah mencorok ke jalan. Ya. Sangat berbahaya sebelum gardu induk Tonsea Lama, kata. Oh, Tonsea Lama. So seminggu, oh, dong da lapor tu lalu dang. Iya, iya. So seminggu lebih tidak ditangani. Itu titik belokan jadi sangat bahaya untuk pengendara. Liburan ini, kulineran. Mo jalan-jalan talalu jauh, urungkan niat sebab cuaca tidak menentu. Itu jo kang, Tanta Tin deng Om Utu terbaik sekali. Makasih banyak. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Iya. Jadi kata tolong yang berwenang, iya, ada kata batang pohon yang patah, patah. So di jalan kata berbahaya sebelum gardu induk Tonsea Lama. Tolong, atau ada pemerintah setempat atau dinas-dinas terkait. Jangan sebelum ada kecelakaan. Sebab itu kata di belokan. Itu informasi supaya gerak, dong bilang gercep, gerak cepat. Sama deng apa bilang tadi Amel Yohana, musti gerak cepat kata. Ini dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi Tanta Tin deng Om Utu, semangat Baober Tanta Tin deng Om Utu. Cuaca di Tondano sangat cerah, secerah wajah Tanta Tin deng Om Utu. Waktu libur panjang, Yulita kasiang cuma tinggal di rumah. Oh, nyanda kemana-mana dang. Tidak kemana-mana. Iya. Nyanda apa-apa. Iya. Berarti Yulita TKK dang. Tidak kemana-mana. Selamat pagi Baober, selamat pagi semua. Yuk. Tu babadengar ne dari Alce di Tanggari. Mengenai kesehatan, biar jo doi pas-pasan, syukuri jo. Jangan tu doi banyak, kong so mo pikiran, inga jo kesehatan. Itu jo ne, Tanta Tin deng Om Utu. Iya. Ya, betul. Ini Meici da bilang kata. Tanta Tin deng Om Utu. Kirim jo Meici. Transfer jo. Transfer jo kata. Ada tunggu tadi malam nyanda muncul-muncul. Oh. Baku dapa tahun depan jo ne. Terima kasih. Kalau masih ada sisa, iya, ka barang dua amplop. Gosen, apa? Iya, gosen jo. Gosen jo. Ya, kata bagus ini. Iya. Ya, yang penting ada sehat-sehat. Iya, sehat-sehat jo. Selamat merayakan Imlek. Yo, ini ada dari Alan Adam. Shalom, Baober. Shalom. Mantap. Berikut mo bilang kwa, for Tanta Tin deng Om Utu jadi juri di lomba pidato bahasa Inggris. Boleh to? Orang nintau bahasa Inggris, bagaimana le? Bagaimana? Utu sedang di bendi, kalau ada bule nae bendi, dia tatawa, Utu tatawa. Iyo to. Nah, dia kadang-kadang dia so haga pa Utu. Tentu dia bilang, "Aduh, jago bahasa Inggris nih, kusir bendi." Nintau, cuma dia iko tatawa. Sehat selalu Tanta Tin deng Om Utu, bersama Tuhan Yesus memberkati. Oke. Ini ada dari Juven Runtuwene. Shalom, Baober. Iyo, shalom. Liburan, torang ada bablanja di salah satu toko. Kong ada angpau, angpau kage. Oh, ya, iya. Tuhan berkati jo samua. Oh, mar cuma kalamaring kata. Di toko mana itu, eh? Di Fresh. Mar so kalamaring le. Iyo, cuma kalamaring kata. So lewat le, baru mo tanya. Iyo. Lantaran kemarin kok Imlek, iyo, Imlek katu. Jadi ada macam-macam yang dong ja beking. Banyak macam-macam dong ja beking. Ini, selamat pagi dari Agustin. Pagi juga. Selamat pagi. Sorry nih, kemarin ketinggalan. Lantaran kasiang kurang mo cepat-cepat. Ada mo pigi salah satu hajatan. Aduh, lantaran kalau terlambat, so nyanda mo dapat tu amplop merah. Cuma mau mengucapkan selamat merayakan Imlek, kerukunan antar umat beragama di Sulawesi Utara dipertahankan. Iya, oke, terima kasih dari Agustin. Terima kasih juga. Mari kita bilang pa ngana. Iya. Ini harga barito ini memang katu ada turun, kang. So, ayo, ada turun. Masuk perayaan Imlek, to, itu, apa, di pasar-pasar itu ada sempat turun. Tu rica, rica ada turun, so turun samua, tomat, bawang merah. Bawang merah ada turun. Jadi, apa, ibu-ibu nyanda bilang, "Kita rasa-rasa mo bataria," so nyanda. Malah dorang tatawa-tatawa karena harga turung. Jadi katu kalau harga turung bagitu, capat beli banyak-banyak, kong taru di kulkas. Depe cara, kalau tomat deng rica, itu taru di dos jo. Oh, bagitu dang depe teknik. Di dos. Ada juga laeng bilang kita isi di botol mineral. Kalau kita ja taru di dos, lama no. Yang penting so pete dulu kalau rica dang. Iya. Kalau bawang, ya kita, kalau kita bawang merah kan nyanda apa-apa, taru jo di atas kompor dang, itu kan sama dengan ada jumur-jumur deng bawang putih to. Mar kalau tu so kupas ya so pasti ngana musti taru di kulkas, iya, begitu. Betul, itu. Jadi katu, apa, ya, membantu pa torang dang. Jadi jika nae tu apa, harga barito. Nah, di saat itu torang ada persiapan, harus pinter-pinter. Betul. Ini ada dari Andika Wontami. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Torang yang di Jalang Sarapung sini mo bilang kwa, itu pohong yang di Jalan Sarapung so berbahaya. Apalagi pengguna jalang. Musti mo potong itu. Terima kasih. Terima kasih buat Tante Tin deng Om Utu so kase informasi. Memang kalau mo pikir ini Kota Manado so banya pohon-pohon yang berbahaya. So musti ko ada. Kalau so boleh potong, apalagi kalau ada di sekolah-sekolah dang, banyak anak-anak sekolah kong pe rimbun skali tu pohong. Iyo, SMK di bawah sini jo, yang di muka apa itu, warung apa ini, tampa jual makanan to. Di SMK 3. SMK 3. Iyo, aduh, depe pohong-pohong so banya skali cabang kering tu, anak-anak kasiang, iyo to. Jadi so musti ada yang, ada dinas terkait, dinas tata kota, so musti tata bae-bae ini kota. Ini juga, selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Iya, ini kalau kalamaring kata torang sekeluarga ada pigi pa sudara. Sudara memang torang bersilaturahmi dengan sudara yang beragama Islam. Tapi itu memang itu torang pe jadwal untuk bersilaturahmi supaya torang ada kerukunan. Terima kasih. Iya. Ini di TikTok dari Dewa Oke 25. Pagi Baober, selamat tahun baru Imlek bagi yang merayakan. Turut berduka cita untuk korban tertimbun di Minahasa. Gong Xi Fa Cai. Inflasi cenderung naik, harga rumah semakin tinggi dan luas tanahnya semakin kecil. Dulu rumah tipe 36 dengan luas tanah 120 milimeter, kang. Ya. Harga 100 juta. Sekarang yang tipe 36 dengan luas tanah 84 milimeter, harga naik 200 juta. Pembelian lesu, menunggu pembangunan 3 juta rumah yang dijanjikan pemerintah berupa apartemen sederhana alias rumah susun bertingkat. Makasih. Terima kasih. Rian Malalayang 1 Jalan. Iyo, no. Pokoknya, apa itu, harga nilai uang itu tuh kan so semakin tinggi. Iya. Jadi kalau dia 100 juta di tahun berapa itu, kalau di sekarang so begitu, no. Jadi kalau boleh, kalau memang so ada doi dang, kalau umpama rumah-rumah tangga baru atau so boleh ambe rumah dari sekarang, karena itu harga itu nyanda mo turung. Iya. Dia lebe hari lebe nae. Betul. Bukang turung, malah lebe hari lebe nae. Iya. Untuk invest. Ini ada dari Landa. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Maaf ne, di luar topik. Kita orang Tondano turung selalu ke Manado. Selalu dengar ini Baober di oto. Cuma mo kase tau di seputar khususnya apa, Dinas Badan Jalan untuk beking ator akang sana supaya tidak terjadi kemacetan, tidak terjadi kecelakaan. Terima kasih. Terima kasih. Ini pagi Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Info Transmart, Carrefour Kairagi kata tutup per tanggal 31 Januari. Jadi bioskop CGV Kairagi juga tutup. Mengingat salah satu mall modern yang luar biasa di Kota Manado, pertanda lesu perekonomian. Tanpa mengesampingkan juga UMKM. Tapi dengan ini artinya putaran ekonomi sudah menurun serta tertutupnya lapangan pekerjaan. Ternyata pemerataan perekonomian Manado belum merata karena masih terpusat di kawasan Boulevard on Business dengan adanya beberapa mall yang masih menjadi sumbangsih perekonomian. Semoga di tahun 2025 perekonomian Sulut cepat pulih. Dari Sten di Ranotana. Betul. Yo, jadi dengan tutupnya ini mall ini, ini bioskop ini berarti kan sama deng ini, apa, ini lapangan-lapangan kerja ini di PHK kan. Iya, berarti nih orang-orang kerja ini kasiang. Jadi banyak lagi yang ada hilang dong pe lapangan kerja, toh? Ada juga bukan Banyak, dengan ratus itu. Ada juga tu Indo, Alfa, ada, aduh, ada yang so tutup. Di Tondano juga banyak yang so tutup, untuk bilang tamain kang depe tenaga-tenaga kerja di situ. Biasa kasiang dorang biar cuma apa, ada gaji dan kecil-kecilan. Iyo, maksudnya itu lapangan kerja, no. Jadi, apa, ini kan, Maksudnya itu tuh banyak yang orang masyarakat Sulawesi Utara khususnya banyak yang mo cari kerja di luar negeri. Iyo. Karena ini no, biasanya ini sementara kerja tiba-tiba tutup, Tutup. baru kase mo cari kerja ulang lagi, susah to. Cuma memang kalau torang memang ada tawaran kerja di luar negeri, torang musti lia. Iya. Apa legal atau ilegal ini pekerjaan di sana. So itu kan musti pigi melalui Depnaker to. Iyo, harus. Supaya memang tahu-tahu legal. Setidaknya dang ada dia kerja sama dengan, setidak-tidaknya dia ada kerja sama dengan pemerintah. Lantaran sekarang kan pemerintah ada buka lapangan kerja, ada dong bilang ada kerja sama dengan negara-negara luar. Mar kita mo bilang katu. Jadi katu dengan ini dang ada yang laeng, ada su bakredit kendaraan, bakredit rumah, kong akhirnya katu dorang hilang dong pe lapangan kerja to. Iya. Jadi aduh, bagimana le? Itu katu korban lagi ini no, ditutup tu apa, tempat-tempat usaha ini, yang jadi korban ini orang-orang yang kerja juga, bukan cuma depe pengusaha to, karena hilang katu dong pe lapangan kerja. Iya. Mudah-mudahan cepat katu dapa kerja to. Betul. Ini ada Marlon. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Kalau kita kalamaring liburan, ya menghargai liburan jo. Kita cuma ada istirahat. Lantaran ya kalau libur kan torang istirahat. Terima kasih Tante Tin deng Om Utu, dari Marlon. Pagi Baober, Tin deng Utu. Yuk. Bagini, itu hari Sabtu dan Minggu, baru-baru ini air PAM mati. Ya. Dorang bilang ada perbaikan instalasi listrik. Mar mestinya PAM antisipasi dengan menggunakan genset untuk menjalankan pompa air untuk mendistribusikan air. Soalnya air mati 2 hari. Iya. Bayangkan kota yang sedang memajukan industri pariwisata kong nda ada air. Rupanya PAM gensetnya so nda berfungsi dengan baik alias so rusak. Mestinya Pemda cepat antisipasi ini genset, ganti baru. Sedangkan kios-kios kaki lima boleh beli genset, apalagi perusahaan pelayanan umum. Bagitu jo ne, dari Om J di Pal 2. Iya, betul. Dorang mati air 2 hari. Iya, berapa hari itu, kan ada pengumuman dari PAM. Ada pengumuman. Ada apa dong bilang? Jadi biar dong so tampung, tetap habis no kalau 2 hari. Malah dorang bilang diumumkan kepada masyarakat supaya ada penampungan air lantaran ada beberapa sampe bagimana banyak. Mau tampung. So abis tu tampungan, belum bajalang tu air. Mar mudah-mudahan sekarang so bajalang. Iya, supaya so aman dorang bilang. Ini pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Aduh, pa torang di Tondano ini belum ada siaran no. Oh, 88,2, kang. Mar tetap torang mo buka YouTube deng bauni di Facebook. Iyo. Terima kasih ne. Rupanya 88,2 ada gangguan so berapa hari, berapa hari memang. Iya, kalau kalamaring juga ada berapa hari nyanda manyala, kong sudah beking berapa jam ada siaran, mar ini ulang le mati. Ya, mudah-mudahan sudah tertanggulangi. Ini dari Andika, selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Bicara tentang jalang yang ada di Manado, tadi memang so banya kasiang pemerintah ada beking, termasuk for torang juga masyarakat, supaya torang nyaman di tampa babalanja, ada tampa-tampa dudu. Cuma mo bilang kwa, so beking tre tu trotoar, mar kiapa? Itu tampa bajalang kaki atau tampa parkir motor? Begitu. Atau tampa bajual lagi. Terima kasih. Trotoar itu kan digunakan untuk pejalan kaki. Iyo. Bukan trotoar dimanfaatkan untuk baparkir atau tampa bajual. Iyo. Boleh. Sama deng ada tu pemerintah da bilang tu hari. Sedang kaki 1000 tanya, tak kurang ngoni kaki lima. Mar ada lebe bagus katu diatur secara bagus, Iya, betul. Supaya trotoar itu digunakan untuk orang bajalang, kaki lima itu diguna dorang apa untuk tampa bajual. Iya, betul. Toh? Penjualan kaki lima, warung-warung kaki lima. Sementara mo bajual kong akhirnya tu tampa ele orang mo bajalang, kurang bajalang di badan jalan. Biasanya torang bagitu. Karena mementingkan tong pe diri sandiri, torang nda pikirkan orang lain. Iya. Padahal itu fasilitas umum yang dipergunakan untuk apa? perjalan kaki, bukan dipergunakan untuk bajual atau parkir. Parkir. Mar memang atau sapa yang musti kaluar pa dorang itu tu? So itu no, so musti. Tau le, kamu nanya. Kong sudah so parkir, so ada orang bajaga. Iyo. So ada prit, prit, terus, terus, terus. Mau-mau. Karena lebih banyak orang parkir, lebih banyak dong pe pendapatan, to. Itu bilang, "Aduh, bagimana le ini?" Mar, depe retribusi untuk lia ada depe kartu karcis kacili dia ja robe no. Kong dia ada tulis dinas, tek, tek, tek. Itu to, salah satu dinas, dia tarek-tarek parkir. Ya, kita TN, ada pernah mo pigi di salah satu, apa kote, mall, bukan mall, supermarket. Wallet. Kong sudah, "Oh iyo, biar jo, biar jo," ta bilang, "Biar jo, daripada linyanda." Iya. Kong dia bilang bagini, "Ibu, 20.000, langsung bayar sana, pigi di meja sana." Iya. Iya. Serta kaluar bayar ulang 5.000 di muka. Dobol-dobol, eh. So itu. Berarti pertama itu burung walet. Iya toh. Kong kadua itu burung terkukur, berarti. Iyo, ada parkir bagitu, Tin. Kiapa ada so bagitu? Ya, nintau le. Sapa yang atur itu? Sebenarnya kok ada depe meja, udah bayar pa tu ibu torang. Berarti resmi, kan? 20.000. Ada meja le, bukan main. Ada, pi bayar di meja situ tu ibu da dudu. Biasa di pom bensin tu orang kalau belum ada depe apa itu, dorang ja bilang apa itu? Barcode. Barcode, dorang ja, ini so, tanpa bayar parkir. Bukan main kan, bukan main. Jadi langsung bayar di situ. Bu, bayar dulu ya, baru itu. Oh, iya, iya, iya. Bagian parkir ko itu. Orang laris toh. Dia minta bayar dulu, ta bilang, aduh. Berarti dorang kalau so bagitu so terang-terangan, berarti dorang ada kerja sama dengan dinas parkir. Iyo, mar dua kali bayar, di luar dia bayar le, mo kaluar bayar le ulang. So itu. Toh? Mar apa itu dorang so bagitu kong torang pe oto juga aman atau bagimana? Iyo, kalau bagitu kong aman le boleh jo. Aman boleh jo. Salah-salah. Biar le dua kali bayar, nda apa-apa. Berarti 25. Ta kira 120, so nda mo bayar tu mo kaluar, tetap bayar. Iyo. Sama, kalau ngana da ambe tu wallet, to ngana ambe itu. Iya, iya. Kong ngana parkir biasa. Ngana pe kaluar langsung babunyi. Prit, prit, prit. Terus, terus. Coba ngana kasi 2.000 kong ngana veto. Nah, ngana kaluar langsung bayar 5.000. Nah, akhirnya so dua kali dibayar, dobol lagi. Iyo. Memang katu bukang apa tu tampa parkir. Kalau untuk juga, kalau dari rumah sakit, itu rumah sakit depe parkir masih 3.000 1 jam. Kalau di mall-mall so 5.000. Iya. Cuma ada singgah apa, 5.000. Kadang dia hitung jam tu. Dia hitung kadang so 8.000, begitu dong. Cuma memang katu musti depe pelayanan juga musti bagus. Iyo, deng depe Lantaran kalau so 5.000, pengamanan to, pengamanan. Pengamanan kendaraan. Kendaraan ini aman karena namanya so bayar berarti dorang yang bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab tu kendaraan, to? Karena bayar. Oke. Oke. Yuk. Oke, waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda di Baober, baik di radio kecil, radio besar, kemudian di TikTok, di FB, dan di YouTube RRI Manado. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Amin. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.